tributo de Bolivia a su charango. Hijo mestizo, es más, sietemesino de la vihuela hispana en los araos, en el febril fandango del argento aventurero en pro de Carlos V, de parto natural nació el charango en aquel Potosí de los 600. Hijo de padre anónimo, sin duda un luthier potosino, algún luriri, maestro de la madera laminada, lo bautizó charango en la charanga, común y colonial de servidumbre al insaciable reino de la plata. Char, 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 en manos del arriero, tras las mulas y llamas codiciadas, marchó el charango con las caravanas del pesado metal hasta los puertos peruanos y chilenos de ida y vuelta, más de 2 siglos de la puna a la costa y del mar a la mina de los muertos. De aquellas travesías coloniales, trajo el charango el arpegio marino al Potosí bullente de aire seco y un tallador, el indio Luis Niño, lo eternizó en sirenas y corales en el portal mayor de San Lorenzo, temple del templo empedrado sin tiempo. Sirenas ambidextras con charango que aún están en Zabaya y en Carangas, Salinas de Yocalla, en los retablos de Jesús de Machaca y 100 lugares, los charangos y el mar eternizados. Sin lugar en la fiesta vascongada, por ser chillón pero bien afinado, el charango rebelde fue a las calles de las huestes vicuñas y cantoras de libertad con Alonso de Ibáñez. Se hizo mayor de edad en el odiado sistema de la mita expoliadora. Charango en las andanzas y en la angustia, charandanza también charangustiado, pulsado por el numen de los Andes. Fijó su voz en sol, do, mi, la, mi, charango natural de Potosí. Luego fue guerrillero en el insomnio, independiente al sur del heroísmo, acompañante de las coplas indias de Juan Gualparrimachi y de los charcas. El charango chajrancu de la chajra, charaancu se le dijo, hueso y nervio de la patria brillada en luz votiva, y chajuancu también, el bullicioso fundador en agosto de Bolivia. Marcó su identidad a contraviento, hizo su nombradía y buena fama, inscrita en la memoria de los tiempos como el violín, el arpa, la guitarra. Copla grabada en la historia para fijar pertenencias. Tenía la espalda plana, y para copar el plano cóncavo del pentagrama, se hizo de un pecho de gallo. Charanguito andariego potosino, se dio a escuchar por otros, pero nunca pudieron adoptarlo de soslayo. Clima templado en mí, la mi do sol andino, la estrujada oración de los mitayos en la montaña del horror sagrado y el yarabí para eludir destinos. Se moduló el charango en los combates de dura forja contra los tiranos. Anduvo en guerras contra las conquistas del vecindario que nos tiene envidia, y en barricadas de huayno y bailecito apadrinó a la cueca, al taquirari. Se puso al frente de los hombres libres, presurosos de historia sobre el mito. Se fue al Chaco el charango y montó guardia junto al desvelo patrio en los tuscales, fuego de artillería bien templada, disparando recuerdos al futuro. Homenaje a la gente que lo crea. Nuestros maestros orfebres ñaucareando en las concavidades de la mara, el naranjillo, najna, laurel, 15 maderas que saben en Ansaldo, Valle Grande, Villaserrano, Aiquile, charangueros de la sonora concha del Chirquincho, ese tatú que ya nació armadillo para ser el charango dominguero. Copla de la fiel memoria para fijar pertenencias. El charango boliviano tiene descendencia llana de la vihuela de mano y es primo de la guitarra. Rosario natural su santo temple, y en la balanza adjunta el temple diablo con sus timbres salaque, afinación gualaicho, yayagüeño, transporte, diablo agudo, el quinza temple y sus 9 variantes y los 100 tonos del ingenio humano, vastas modalidades del instrumento en las cunas de origen artesano. Charango sacabeño, ranca, aiquileño, fiesta talachi, concota, uruchipaya, ronroco, jalca, tipo, pocoateño. Nos diría Cabur que son personas que se dejan tocar
la extravagancia con ojos, boca, ceja, brazo, trastes, diapasón del alma, tensas cuerdas y un loco corazón de resonancia. De ejecutante estuvo todo el tiempo a 100.000 en 3 siglos sostenidos, desde los tapuquillos legendarios hasta el confín del mundo que es su plectro. Artistas bolivianos con un trino conmovedor para dar 100 conciertos, el profundo país que está pulsando el charanguito desde sus ancestros. Copla que trasciende gloria para fijar pertenencias. De Bolivia es el charango, de México la jarana, el 4 es venezolano y el 3 de gracia cubana. Este tributo que ha de ser punteado quiere decir: somos nuestra memoria alzada en gratitud a los artistas que jalampean los tonos del recuerdo. Y aquí empiezo a escribir la augusta lista para que otros prosigan esta historia. Juan Míguez, Mauro Núñez, Tarateño, Caburo, Centellas, Espinosa, Coca, Candia, Navía, Cámara, Torrico, Oros, Orozco, Porco, Espada, Suazo, Nengoa, Hermosa, Imaña, Llanos, Laura, Lavallén, Boni Alberto, Rocavado, Zulma, Yupanqui, Campos, Calisaya, Callejas, Gómez, Lipa, García, Alinas, Luz Mila, Vázquez, Randolph, Alvarado, Murillo, Careaga. Hay que nombrar a todos con el charango en sol de muchas gracias. Versos rasgueados por Cocomanto, con un siglo de charangos de Ernesto Caburro.